Remède de grand-mère contre la toux grasse. Qu'est-ce que la toux réflexe ou volontaire? La toux expulse de l'air venant des poumons, jusqu'à 900 km/h, en réaction à une irritation. Ce qui est indésirable est donc alors expulsé. La toux en elle-même n'est pas une maladie, mais un symptôme. On distingue deux grandes catégories, la toux grasse et la toux sèche. La première est dite productive car elle amène à expectorer, infection. La seconde en revanche est dite non productive en ce sens qu'elle n'évacue rien, elle a souvent une origine virale, et en général est le signe d'un début de refroidissement, mais ce peut également être dû par exemple à la cigarette ou à une allergie. Voyons comment appliquer des remèdes de grand-mère contre la toux grasse. Voici ci-dessous quelques-unes des recettes provenant directement du meilleur des remèdes de grand-mère contre la toux grasse. Il y a tout d'abord des conseils simples à ne pas oublier. Remède de grand-mère contre la toux grasse, prenez du repos. Prendre du repos, pensez à ajouter un oreiller pour dormir, afin de surélever la tête, boire des boissons chaudes, des soupes, des bouillons à tisane. Respirer un air pur et suffisamment humide à l'intérieur de la maison, sans fumer. Éviter l'air froid. Prendre des bains chauds. Les remèdes de grand-mère contre la toux grasse les plus connus et qui ont fait leurs preuves sont les inhalations, les tisanes, les sirops et les jus faits maison. Liens commerciaux. En tisane, faire bouillir 3 à 4 branches de thym dans 200 ml d'eau. Puis enlever les branches et en boire tout au long de la journée. Remède de grand-mère contre la toux grasse, le miel. Le miel est à manger tel quel, à ajouter dans une tisane ou dans du lait chaud. Consommer le soir, il est très bon pour calmer les toux de la nuit. Donnez aux enfants un bar oblique 2 cuillerées à café avant d'aller se coucher s'ils ont entre 2 et 5 ans. On peut monter à 1 cuillerée à café entre 6 et 11 ans. Enfin, pour les grands 2 cuillerées à café. Boire un verre de jus de raisin car il tonifie les poumons et agit comme expectorant. L'oignon calme l'irritation et dégage la gorge. Et avec cette recette on obtient un jus contre la toux. Coupez et écrasez l'oignon. Mélangez une cuillerée du jus obtenu à une cuillerée de miel et laissez reposer pendant 5 à 6 heures. En prendre 2 fois par jour, pendant 3 jours. Boire un jus de citron pressé versé dans un verre, avec de l'eau chaude et du miel. Boire cette boisson en milieu de matinée et d'après-midi. Encore d'autres remèdes de grand-mère contre la toux grasse. Remède de grand-mère contre la toux grasse, l'eucalyptus.
Côté inhalation, c'est très efficace, pour aider à expectorer notamment. Versez 5 gouttes d'huile essentielle d'eucalyptus, ou de niaouli, ravensara, titré, dans un bol d'eau bien chaude, placez-vous au-dessus et respirez la vapeur pendant 10 minutes. Vous pouvez mettre quelques gouttes d'huile essentielle de ces mêmes plantes sur vos poignets, vous frictionnez un peu le torse et le dos. Ce sont des essences, alors attention aux yeux et aux muqueuses, ça piquerait fort. Ne pas négliger des plantes parfois moins connues mais également excellentes en tisane ou en gélule. Ainsi, les bourgeons de sapin, la pulmonaire, le marube blanc ainsi que le bouillon blanc sont très efficaces. Remède de grand-mère contre la toux grasse, le bois de réglisse. Efficaces aussi le bois de réglisse, le plantain, la racine de guimauve et le fenouil. On ajoutera encore la bourrache, le serpolet, la verge d'or, la violette, la marjolaine, l'hysope, la véronique, la prêle et les fleurs de tusilage. Pour faire une tisane, rien de plus simple, prendre 3 cuillerées à soupe des plantes que vous aurez choisies pour un bar/2 litres d'eau froide. Faites bouillir et laissez infuser 10 minutes avant de filtrer pour boire. Avec tous ces remèdes de grand-mère contre la toux grasse, vous devriez trouver de quoi tordre le cou à ce désagrément.